Yeah, Lawrence ƒe kua eve mi katã. Uh, star gã aɖee ma mu. Gake ye wòdzɔ na wòdzɔ na ye wòdzɔ. Do be eva ɖi eƒe eɖi edada wɔ 2 weeks ye nye ya hafi nua dzɔ. Gake ɖe wòdzɔ na ye wòdzɔ. Abe mi va tu ame aɖe ko. Mídze amewo dze gɔme hafi míeva. Ame aɖeke megayi o. Menye nu wònye be míagblɔ be enu wònye be egblɔ be wò Lawrence eku ko ta edzo. Gake le nukpɔkpɔ ti nua, edada xɔ abe 101 years. Eye Rawlings ŋutɔa eƒe ƒea nye 73 years. Ekpɔ Rawlings metsi kura edada nɔ agbe didi ŋutɔ. Ta mebuna be maybe politician aɖeke wowɔ ɖeka ye woɖi ɖa. Ao, menye nenemae. Amegbetɔ ŋutɔ ne wòkua, wogblɔna be ame yi. Ɖevia nye be etuwo kɔ ɖe eŋua alo ehewo kɔ ɖe eŋua, amegbetɔ ya, amegbetɔ ɖeke mekuna kɔ wogblɔna be ye ŋutɔe ku o. Even ne politician aɖe wua, nu ka wɔm nu ka ʋlim wole alo nu kae míese be eʋiʋlim kpli ye wògblɔ be yeawui ne nu ma nasu ye si. Eya mekpɔe be ta ye ŋutɔ yewo tamee gbe. Gake Rawlings ƒe ku ya ke wòku le Ghana fia ɖee, mekpɔ be egblẽ nu le Ghana ŋu alo Ghana bu nu vevie aɖe paa. Yes, evelia hã nye be his advisor is a former president, so he have ability to share idea or to advise those who are current president. Gake evelia hã nye be naneke meli ame aɖeke nate ŋu awɔ o. Edzo xoxo. Ke eƒe kua ɖe nekpɔ be Ghana ele konyifafa me fia alo amewo le dzidzɔkpɔkpɔ me be o Jerry megava li oa? Oh, ame sia ame, the very day kura mía míese news a, people will be cry, people was crying. Amewo dze avifafa gɔme. Ye fifi le fia ame sia ame vem, ame vem gake eku ya la, naneke meli na amea ku o dzo. Ne wòdzo koa edzo. Sina so wokui kɔ da ɖe mortuary. Naneke meli wogate ŋu awɔ tso eŋuti. Ta ewɔ na wò be nane li wòle be Ghanatɔwo asrɔ̃ tso Jerry gbɔ hafi moti srɔ̃e alo nu vevi aɖe li wòle be Jerry nafia ame aɖewo hafi meti wɔ nu ya oa? Yes, elabe amea have humility, ebɔbɔna eɖokui ye evelia hã eƒona nu with boldness ye evelia etɔtɔlia esena advice. Ke ne nye politician or ne nye president or position ɖe sia ɖe ke le asiwò ne me have a humility o alo bɔbɔenyenye o alo meɖona to amewo o la, elabe efia yi ke nu ye dze ŋu ye wòwɔna abe Saul le Bible me ene. Ok. Eta va yi hã akpɔ be Atamis ƒe ku be o Atamis aku ta Mawu ƒe ame Atamis eyi le heaven Mawu dɔlɔ va koe kple tɔtɔ gake Rawlings ƒe nu ya ame aɖeke menya aɖeke gblɔ nenema o. Le woƒe nukpɔkpɔ ti nu ɖe ebuna be Rawlings ayi heaven alo akpa ka? Yeah, nye ŋutɔ kura hã menɔ nu susu bum tso nu ma ŋuti elabe Bible be all have sinned, wo katã wowɔ nu vɔ̃ eye Mawu ƒe glory, Mawu ƒe yayra alo ŋusẽ dzo le ame sia ame dzi tso nu vɔ̃, tso nu vɔ̃ ta Mawu ƒe glory dzo le ame sia ame dzi. Gake ne wònye be ame yi ke exɔ Mawu eye wòwɔ ɖe seawo dzi alo eye wòwɔ ɖe Mawu ƒe ɖoɖowo dzia, akpɔ dziƒofiaɖuƒea me. Evelia hãe nye be sometimes ame tsitsi mawo ke nye leaders woa, wowɔna nu yi ke dzena wo ŋu. Ke nya nye ƒe míaƒe fiae nye be e accept Christ because na accept Christ ele me ha ve alo ele me vovovo. Ame aɖe te gblɔ be e accept Christ alo exɔ Yesu gake still la eƒe life yi ke live wolea it doesn't please God or it doesn't make that he accept Christ. Accept Christ is doing the will of God. Na wɔ ɖe Mawu ƒe ɖoɖo nu alo Mawu ƒe ese yi wòde na wò ŋuti. Ta. Nenema be accept Christ alo xɔ Mawue ma. Ta nu nye be ame aɖe xɔ Mawu ate akɔ afi ma me nyuiea. Yeah, ne xɔ Mawu mefia be nàyi church everyday a alo gbe sia gbe gbea efia be ne xɔ Mawu o. Nawɔ ɖe esea dzi, esea dzi wɔwɔ efia be ne xɔ Mawu alo efia be ya efia be ne xɔ Mawu. Elabe Jesus quote scripture ɖe ebe ame yawo wokɔ woƒe nutsiwo gblɔ be mele teacher, nufiala, ee ɖela gake woƒe dziwo le vovo. Wowɔna nu vovovowo yi ke be mekɔ do mekɔ do eƒe ŋkɔ ɖe dzi o. Ke woƒe nutsiwo kɔkɔ nɔ kafu gake woƒe dzi mele ŋu o. Ok ebe Rawlings anɔ edze agba ne Ghana dukɔ ta nu ka nye nanewo nàte atɔ asi wo dzi be o leader mamlɛawo ke le dukɔa me fia woasrɔ̃ tso Rawlings gbɔ? Yeah, first Lawrence uh, yae xɔ democracy le Ghana. Etsa there will be no etsa military regime. Yeah, it's a military no. military regime. Like during the USA law, you have to accept democracy that they will vote with hand or they will vote. Ta ale be woada akɔ kple asi. Woada akɔ kple asi. Woatia dukɔ me. Woatia dukɔ ame sia ame ƒe will be yewo dzi ame ya le. Ta ye nye ame yi ke kɔ democracy vɛ. Even wòkɔ democracy vɛ still some of the politicians wɔ wogazãna tu kple tɔtɔewo envy kple te ɖena wowɔna nu baɖa eyi ke be me nyo kple ma me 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 menyo na Mawu ƒe eseawo. Gake le akpa ma godzi mekpɔ be Jerry-a edze agbagba hã paa menye via ale ame aɖe nye sodza ye wòzã coup d'etat kɔ xɔ zia ye wò accept be democracy ne wɔ dɔ ame sia ame ne ƒo nu hã naƒo nu ame sia ame nawɔ nu ya mekpɔ be edze agbagba paa. Yes, edze agbagba. Because ne compare Ghana kple dukɔ bubu aɖewoa, ale soldiers wo xɔ dua, soldiers wo nɔ ko gale ezia kplɔm. Yeah, efia be ya ese nu gɔme. Efia be enye ame yi ke esena advice alo eobey na law ale be ne amegbetɔ ƒe agbe mega involve o alo amegbetɔ ƒe life nanɔ safe ta, ye ta wò accept democracy ɖo. Okay, akpe.